Hello guys, tini haino hai phung sang jarawo. Ang tamo khai tong nai di. Mo khai sini sar bisingo ang tamo khai di. Ikalo saimang na tamo cleaning khai tabo ang obono. Mia program pai tini cleaning ma khai tamni kemo tini kaitorni kethar nok mongke kham medun tamani tam khaitong nai dino abu mongke jarjari kaitorni no kaitorni tong thai jabo kaham khlaiye tamani no so satana ni besar mabo ane aku Christian hero mo haina परिष्कार के तंगाई के तीन बागै आसुना हामबाय।